Hana lonte. Pakon han katem? Ya. Katem aneuk katem lôn peukawen ngon si Chandra. Aduh. Seb brat untuk deh. Sapeue han reubôh beulaku? Chan! Hei! Putai kah lé? Keunoe kajak lé. Preh lé hai, peue na peureulèe? Keunoe kajak ju hai bagah, peureulèe that, keunoe kajak. Keunoe kajak. Ah, peue na peureulèe ni? Hai Chan. Taprank tadi ya? Taprank kiban? Taprank, tapeugah mengucapkan cinta sama dia gitu. Oh han, ilôn na pernah toe ngon jih, boh. Alah, taprank kah aju. Kupeugah ilôn galak keu jih. Iya. Teunang that jih lagèe nyan. Hai ilôn, ilôn. Hai ka teupeue keudroe ilôn ka awai galak keu ilôn jih tadi. Cuma nyoe peureulèe kah nembak jih. Nyang keu galak keu kah awai, ibu deuh galak keu kah awai mangat lé ka bayeue nyoe. Puan nak dong seri, buat cara dong seri nyan hai, berat licin. Telepon juga. Telepon seri, bah? Taprank jih. Tapeugah kah hana serius, keuneuk lamar jih. Tapi enteuk lé kupeugah ilôn. Oh, gét nyan. Uroe nyoe bèk jih mantong. Kupeugah bak ayah, bak Cik Nasrul. Kupeugah bak nyan. Nak. Bak ka leubeh pia dah. Ya. Bak kau ahli, bak kau ahli. Até mantong ka telepon lé, até tahu. Kon, kupeugah mantong si Lapeh, kupeugah si Lapeh nang kujak lom keunoe, nyang bawah na gét nyan. Okey. Ah, kiban, ka boleh? Gede, gede, gede. Telepon. Telepon dulu, kan? Dia peugah bak dengan siat, tajuk bayar siat aja lebih percaya lah, boleh? Yalah. Oh, mati kerihan uroe nyoe. Kok mati? Oh. Pikir memang item betul-betul, ikeu betul lamar. Ya, oh, racun ke? Ya. Peugah baru cut. Halo, sayang. Baru beudak ya? Baru beudak ya? Puna teuhing-hing. Gobrak je. Gohlom neupeugah haba, ka teuhing. Gobrak lagak ni. Tak lagak lo, tak lagak ngon adik ke. Adik tahu. Hai, jaringan awak dah cukup brok, beutôi peugah. Adik. Sehat, Ari? Jaringan kalian jelek kali. Ari sehat? Pak dah tinggai awak ron ni, nak mungkin. Ari sehat? Kenapa teuhing? Pakai lé awak ron teuhing-hing. Hana, karena rindu maka jadi teuhing-hing nah. Rindu menggebu-gebu. Hai. Jadi na saboh cerita kan? Na saboh cerita. Jadi ku barang bang. Putoh-putoh. Bak pu, bak pu. Jaringan kan? Putoh. Kan jadi na cerita kan. Baru adik buka grup kan? Ha. Tiba na lagu baru. Tiba kamu model lain. Kan? Oh. Kan, man. Adik hana terpakai lé. Nggak ada adik. Apa sabab kan yang bening yang lain? Nyang keu peugah, kan berarti kali peugah bak lôn, oh, payah lôn kutelepon Seri jeuet. Hampah cambek pakai Seri, pu Seri hana mampu. Pu ka fitnah lôn, kan? Hana lagut lé peugah. Pu ka iprak. Ya Allah. Eri kan nggak ada di tempat. Kok brat tega, ikeu dong neupeugah. Ya Allah, ya Rabbi. Nyan ka pikir. Aku difitnah. Nyan ka pikir, kubela droe cukup brat. Pakai jual Seri memang hana sip bentuk. Ya Allah, bibit jaring kok, bro. Eri kan hana di tempat. Jaringan, jaringan. Ka, kamu ngan kita. Mele, Bang. Jaringan jadi kau ada dengan apa khabar kan? Kau minta Tengah julih tu tu dia. Kau minta nyaring le, Bang? Ah, jaringan. Jaringan ya tu ada teglengnya kan bagian juleng tu. Udah pada mau. Bagaimana kita ngomong biar serius ya? Gimana kira-kira? Aku coba bawa ke masalah dia ya, masalah pribadi dia, ke pasangan dia. Ana nyoe kan. Ri, aku mau tanya nih. Ya Taiba, ya Taiba. Oh. Ri, Ri jawab serius ya. Koneksi buruk. Buruk. Anda Eri ni kan mau tanya serius nih, jawab, jawab ya. Halo. Koneksi buruk, guys. Oh, ya Allah. Kita akan telepon lagi ya. Oke. Jadi kita mencoba untuk menghubungi dia lagi. Jadi sekarang masuk ke cerita selanjutnya ya. Ya, ya. Kalau misalnya Chandra mau nembak Eri, tapi Chandra udah siap. Chandra sering cerita sama aku dan masalah Eri. Oke, guys. Oh my God, guys. Macam kupeh HP-HP nyoe, guys. Allah, guys. Halo. Kenapa? Eri. Koneksi yang nggak pas tadi. Nih, aku mau tanya serius ya. Jawab ya. Iya. Eri masih berhubungan sama abang itu? Abang ke? Ya, abang ya, nah, yang brewok kan. Hana, hana brewok di kama. Nah, kumis ai. Kumis kan, kan brewok di kama kan? Brewok na bacut. Na brewok bacut di kama? Ah, na bacut. Kan. Yang brewok lebih, yang brewok lebih na tu. Ya, ya. Serius, masih berhubungan sama dia? Masih, kenapa? Nggak ada sih. Emang kalian kepala sekolah di sini? Bukan. Langgeng ah? Udah cocok ah? Ya dong. Ini si Chandra sebenarnya ada yang pengen. Apa angka maleke? Ka peugah aju. Tanyoe hana tasom-som masalah perasaan. Walaupun dia yang penting, kan yang penting kan kali tersalurkan. Chandra, na peue nak peugah? Mana? Peugah, mana? Peugah ke nak. Ini kok aku yang ngomong, eh? Kan perasaan kah? Masa lu yang peugah? Hana, Ri, kan dong kan awai kan nak telepon droe keu engka. Ah, ya Allah, Allah putra lenya. Ke jadi kan, karena ka peugah buroe keu, droe keu awai kan mantong na cowok. Kan, jadi pah putôh cowok, kan na cowok saboh tu. Jadi inti jih, meuseu bagi do, meuseu nyoe emang beutôi-beutôi beuh, kon peugah haba canda, kon tawa beuh, beutôi beuh. Meuseu emang lôn ka siap nak lamar droe kiban. Nyoe ka siap nak lamar droe kiban. Ya Allah, guys, jaringan buruk ni. Halo. Meuseu, Oi, jaringan apa? Meuseu ka siap lôn nak lamar droe kiban. Ini? Hah? Meunyoe ka siap, meuseu, misal jih Chandra udah siap mau ngelamar Eri, gimana tanggapan Eri? Wow. Kok wow, nyoe serius ah. Serius nyoe, serius, serius beutôi nyoe. Kan kem MN sih, nyoe serius. Kiban? Eh? Ah. Cik Nasrul melamar Eri Juwita. Aneuk Cik Nasrul melamar Eri Juwita. Kok pakai? Jadi demo nak bolong semua. Nyoe beutôi ya, serius. Nyoe serius, serius oh. Jadi demo lé saboh lôn seumawé ikheun, "Hai, kok keu si Gam nyan? Kok keu si Gam nyan?" So, si Gam nyan, ya kan? Nyang keu ilong bikun eh. Kok jadeh ngon si dara nyan? Eri, Eri. Ha, awak kan masa anak turi. Nyan aneuk Cik Nasrul. Eri. Hai. Dia serius. Serius ni. Serius. Oh, ji Chandra kan sering ini, sering curhat sama aku dia. Iki bahasa Indonesia kok. Betul, betul. Hai. Ni buka. Tukar kan. Ya Allah. Jaringan apa kok, bro? Oke. Ipeh, kamera. Sorry, sorry. Hai. Nyoe beutôi nyoe serius nyoe. Memang jih serius kiban. Lanjut mata ingat Chandra melamar Rita. Eh, Adi. Tar, tar, ini aku yang jelasin, yang jelasin dulu ya. Jelas lupa lé nak ipati. Hah? Adi. Jadi kan Chandra sering curhat bak lôn. Curhat pun. Jadi peugah bak saboh malam kan? Na badai angin puting beliung. Kalian lagi jalan. Terus jatuh dalam got. Serius, Riai? Tiba-tiba kan Eri sedih katakan. Sedih pada suatu malam. Pada suatu malam Eri sedih di mobil nih, kalian lagi jalan. Terus tiba-tiba dia pengen apa ya, pengen hibur. Pengen hibur Eri lagi sedih. Hah? Tiba-tiba si Chandra. Kon tiba-tiba si Chandra. Ke inti jih, inti jih kan namanya tentang ketemuan. Inti jih kan tiba-tiba si Chandra kan menghibur roh ke. Jaringan, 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 jaringan. Inti jih ikah kuat mah dendam lemah. Jaringan. Nyang apa? Kapa? Jaringan. Hana apa, awak arah putus-putus. Peue lagèe idong, mat lagèe hai. Kut ser teubacut, bèk peugah-peugah idong nyan. Kan na bèk sur lé na. Jadi kan waktu malam itu kan Eri sedih. Lanjut nih, lanjut cerita tadi. Dengar aja. Ai, bentar lagi, bentar lagi. Eh, ya Allah, kok gitu adik sekarang mai? Kak nyoe yang inti. Intinya Eri mau nggak jadi sama Jadi kan? Bèk lé, bèk lé, si apa? Bentar, bentar guys. Kayaknya ada sesuatu yang terjadi. Guys. Sini, Bang. Ya guys, jadi kalau misalnya Eri Juwita mau betul-betul nggak jadi upload video ni, mau ngelamar dia. Pokoknya ikutin kayak mana selanjutnya. Ka peugah inti juga, tanya inti di memang Chandra katem buhan. Bukan nyoe nyang peugah nyan lewat nanya nyan. Bèk. Tanya peugahnya. Halo, halo, halo. Halo. Ka. Ka, kamera kiban, kiban. Lanjut yang tadi ya. Oke, baby. Jadi pas waktu Eri sedih itu di mobil. Ya, lupa buku kenyataan. Kenyataan ini. Dia curhat itu, dia cerita ke aku masalah itu. Berdua je dapat teh. Ya, serius, serius. Serius, hai. Aduh, aneh. Oh, gitu. Dengar, dengar, dengar dulu, dengar dulu. Jadi, pas Eri sedih, ini si Chandra kan mau ini, mau ngehibur ceritanya. Pas dia mau ngehibur, dia usap tuh paha Eri. Kiban usap paha? Enggak, dia pegang. Misalnya kan mau dia bilang nih, sabar gitu. Tapi dia pegang paha ya. Kadang paha yang belah deh. Kan inti. Waktu dia bilang, "Eri yang sabar." Pas dia bilang sabar itu tangan dia ke paha Eri. Eri langsung spontan tampar dia ya. Bukan adik tampar aja, Bang. Adik priak mulutnya. Jadi benar itu. Betul ya? Ah, jadi inti jih jaringan, jaringan. Kok brok jaringan awak inti, jadi inti Chandra kalau misalnya mau serius dia mau nggak Eri sama Chandra. Ka peugah keudroe, kan sebetulnya cinta aku jih. Jadi, Oi. Enggak, ini serius. Kalau misalnya Chandra mau betul-betul sama Eri, mau serius, mau enggak? Ini bukan mau pacaran, memang mau lamar. Enggak. Kok enggak, ya Allah? Kok enggak? Gaya-gaya ureueng aja dapat teh, pi, droeneuh kan ureueng jih meunoe kan? Dak mau serius dengan dah rasa patéh. Nyoe beutôi, serius, serius, nyoe, serius, nyoe. Nyoe kan kana YouTube, jadi kana teng YouTube. Ka jilamar. Hana soe patéh, hana soe patéh, hana soe patéh. Nggak usah sok, nggak usah sok playboy lah, Chandra. Nyan ka padum, lo nyang ka padum nyang neukheun meunan. Serius? Enggak, ini serius nih, serius nih. Serius nih. Oh, serius. Lanjut dapat teh dulu. Ai, masa nyoe mantong kucerita sabe bak berge, peugah. Tingkah batak kumis nyang mantong aja dapat. Kita patéh lah, enak, bah. Kau misal di media publik Chandra aneuk Cik Nasrul meulamar Eri Juwita kiban? Hancur lah masa depan jih. Kiban? Eh? Kamu teh jawaban Bang Ber. Sang payah ku cari ju gedung tertinggi, langsung ku grup lewat tu. Dak bagah-bagah, dak bagah-bagah berakhir penderitaan. Buku pertama bayar. Buku bayar. Buku prank. Namanya angkat ke buku lama. Buku prank buku bayar. Hai. Nyoe meuh nyang ka patéh jinoe, ka peugah bang ayah beuh nyoe bukon beuh. Beutôi-beutôi beuh. Bèk, bèk. Hana teujeuet peugah haba raya tu, bèk, bèk. Kok pakon? Hana peue. Sebab, bèk, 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 bèk. Hah? Sebab Eri kan han patéh nyoe apa nyang ayah. Nyang keu sabab kan watèe kupeugah beutôi-beutôi hana patéh. Kupeugah haba bang ayah empat oh, nyoe bukon. Masa ayah, geuh nyan. Kok geuh nyan? Alah, anjir tanya apa? Kan beutôi-beutôi nyoe, nampak ka peugah haba apa? Ngon ayah apa? Kena. Bèk, bèk. Tajuk lah bayar. Apa? Eri nak peugah haba ngon droe, ureueng lumpu peureulèe. Kena, kena, kena. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabar calon menantu Cik Nasrul? Chandra. Alhamdulillah, kabar baik. Chandra dari Beureuji kon, Chandra mita peurumoh. Jadi hana nyang paih bak jih meusaboh pih. Rupanya ketika malam Senin uroe nyan lôn peugah, Chandra, karena Eri Juwita ngon kah cit ngon awak nyoe mandum, meuseu awak kah kujodohkan ngon Eri Juwita cocok. Oh, paih that, Ayah. Seubeuna jih memang lôn ka cinta dari baroe jih, Ayah. Cuma han kujeuet utarakan ata nyan. Jadi han lôn jeuet utarakan ata nyan, nyoe ka neupeugah droeneuh, Ayah. Meunan singoh lôn tanyong bak Eri Juwita, droeneuh bèk neujak saho singoh. Ah, meuseu peugah jeuet lé si Eri jeuet, meuseu han ka keu han. Masalah jeulamé nyoe, ijih memang kana péng droe, kana péng YouTube. Jadi hana payah kapiké lé. Jinoe ka deungoe haba ayah, haba ayah. Meunyoe beutôi-beutôi nyoe serius, ka tem. Pakon han ka tem? Ka tem aneuk ka tem lôn peukawen ngon si Chandra. Meunyoe kah cit han ka tem lôn peukawen laén hana. Berarti meunyoe ka keu meunan lah, berarti meunyoe hana sayang keu Chandra, berarti dari jinoe sampai pajan mantong ka keuduek tuha jih. Hana ureueng kawen lé. Dum droe han ka tem, pane teuma awak tem laén ngon jih. Jinoe péng kana. Jinoe kana, péng YouTube jih kana. Óh lheueh nyan keureuja i gampông juga kana, Teungku Imum ka geuteupeue, tuha peuet ka geuteupeue, jih kana péng YouTube. Jadi maka jih nak meukawen hana lé jiharab bak lôn, hana jeulamé bak lôn. Sampai tuha peuet geuteupeue. Dum peue memang ka, memang ka peugah-peugah cit mandum-mandum aju. Di Chandra pih peugah meunyoe kon ngon si Eri Juwita hanjeuet jih. Keu meuhan ka patéh keu jih nyan, hana uroe peugah lé, ka patéh keu lôn udeh tiga ka tem udeh nyoe hai. Nyoe hai. Patéh keu lôn. Ya Allah. Beureuguek, beureuguek, kika peugah, beureuguek, inoe hai lé kupeugah ngon jih. Cok, cok, beureuguek, peugah, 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 peugah. Aduh, ya Allah, ka hai kukhem beutôi jih. Ilong pi sama. Aku meunyoe ngon Chandra ngon tem, ngon Cik Nasrullah ngon tem, ngon lôn kiban. Eri. Beres dah emang. Nyoe ku prank ke beutôi jih. Ini kamera di belakang, weh. Munawar, Munawar. Munawar Syukri. Untung jawaban jih tepat-tepat. Adak sangkira ka jaweueb ka tem, ka habéh ka bu publik. Hana lé ke? Meunyoe ka tem, hana jadi ku upload video nyoe, ku nak lambat beutôi-beutôi. Oke lah. Ria, oke Ria, terima kasih banyak Ria atas waktunya ya. Oh, bye bye. Selamat beraktivitas, Eri. Ya. Siap. Siap. Kalau mantong bak channel Soe, ente bak ureueng nyan ka hubungi beuh. World Entertainment, admin jih Munawar, yang kelola Munawar. Cik Nasrul Pesulap Aceh yang kelola aneuk. Chandra. Official Bergek? Meunyoe official Bergek ya aku sendiri. Meunyoe bak lôn, NK 2 juta setengah ka kukirim. Oke, oke ya. Oke, pokoknya terima kasih. Coba bilang dulu, jangan lupa like, subscribe, and comment. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Share juga. YouTube-nya mereka bertiga. Oke, bye-bye. Oke ya, assalamualaikum.